Elwen. I ni sôn nawr ten am y cig dros y Nadolig. Nid y twrci, ond y pethau bach ychwanegol y fe. Ia, dwi'n meddwl bod pawb yn cael ham yn dydy. A mae yna rai bobl yn brynio'n barod, chi'n gael nwyr fel hyn wedi wneud, ond dwi jyst yn meddwl bod o'n rhan o rhywbeth dyn ni'n neud yn tai ac yn rhywbeth fendigedig i wneud. A hefyd mae'r ogla yn y broses o goginio, dyma Nadolig, lle ti'n deffro'n bora, clywed yr ogla, mae'r rhan ohono fe i gyd. Yndi, a mae'r ham yn rhywbeth fedrwch chi'n ei chydig o ddyddi ymlaen llaw os da chi eisiau, dydy. Ffordd dda i wneud o, yn amlwg dwi'n prynu darn o ham, a wedyn dyma'r hylif, ddau reid mewn sosban fawr wrth gwrs, a sosban digon mawr i gymryd yr ham, dyna beth sy'n bwysig ynde. A wedyn dwi'n rhoi peint o seidar i fewn, peint o sydd afal, mae'r ddau'r un lliw y fan, dyna beth yw'r gwahaniaeth. Ac yna fyddai rei chydig o fel yr hadau coriander yma. A'r un peth gyda pupur du, mae gennau jyst pupur du fan hyn, ond sa'r gronynau'n well yr pupur du. A fel y bay leaves yma, byddai'n taflu'r rheina i fewn. Dwi'n siŵr, dych chi rei rhywbeth liciwch chi, ond jyst i'r chydig bach o flas. Yna beth fyddai'n neud i gorchuddio fo topio fewn efo dŵr nes bod o'n gorchuddio top yr ham. A wedyn i ferwio, fydda ni wedi bwyso fo gyntaf wrth gwrs. A swn i rhoi 25 munud i bob pwys, i bob 4 gram 50 yn def, 450 gram. A wedyn gweithio fe allan. A jyst ferwi o, gadael o bod o'n byblan. Dim haid o ferwi, chi'n gwybod, yn sydyn, ond gadael o byblan wedyn am yr amser. A be ddai'n ei wedyn, di gadael o eistedd pan dwi wedi troi'r gres i ffwrdd, gadael o eistedd am chwarter awr. Yn yr hylif? Yn yr hylif. Yna dynnu o allan, a pan mae o ddigon oer i chi wedyn wedi twtsiad o i gyffwrdd o, mae hwn wedi mynd yn oer gynnau wrth gwrs. Da chi fel arfer, mae yna rhyw fath o fel da chi'n gweld y fan hyn, y net yn does, rownd o fo. Mae eisiau tynnu hwnna, ac yna yr haen croen. Mae eisiau tynnu hwnna. Jyst yr haen allanol yma. Achos mae hwnna fel achos dwi wedi gwneud rhywbeth tebyg yn y gorffennol, ac mae'r braster yn teddu meddalu hun, ydy, mae'n dod... Mae'n bach yn gresach na mae'n dod i ffwrdd bach yn haws. Yndi, mae o'n dod i ffwrdd yn haws. Felly dwi'n defnyddio cyllell rwan, a fel da chi'n gweld y fanna, be dwi'n neud, drychwch chi just cael hwn i ffwrdd, ia? So na i just cael hwnna, yr haen caled yma di hwn yn de. Dyna ni, da ni ddim isio hwnna. So rown i hwnna ar un ochr. Ac yna be ddai'n neud ydy just, dwi'n traddodiadol, dwi'n hoffio edrych fel, chi'n gweld ham traddodiadol, a neud y siap diemwnd yma dros fo, fel yna. Ac yna, da ni'n mynd i gymysgu rwan at ei gilydd rhyw fath o les math o beth i fynd arno fo. A mae gynnau fel, gynnau lwy fwrdd o fel y fanna. A mae yna lot o wahanol reseitiau, does. Mae gynnau 50 gram o siwgr brown, 2 lwy fwrdd o saws soi, pethau sgynna ni yn y cwpwr gobeithio, 2 lwy de o fwstad, a dwi'n rhoi llwy fwrdd o marmalade y fanna. Yna, dwi'n mynd i roi chydig bach o groen. Dwi'n chi fynd am fel y clementine sydd... Mae hynny bach yn fwy anodd i'w gratio. Ydy, mae nhw fach, ydy nhw. Mae oren yr un blas yn dydy. Mae blaseiddiau Nadoligaidd i'r oren yn gallu. Yndi. A dyn gawch chi reid yr oren yna i gyd i fewn. Dwi'n chi'n ei gael hwnna, byd o gwastraffio. Ac i gymysgu o. A dyma na ni gymysgu fa eitha trwchus fel da chi'n gweld y fan hyn. Da chi'n misio fo fod yn rhy lyb. Ac os yw wedi mynd yr hylif fwy o siwgr. Reit. Os yw e rili, mae'n mynd i rydeg lawr yr ochr yn diwe. Ydy o bas tisio ar ei hyd o. Ia. A wedyn y ffordd hawdda o wneud hwn eto, chi'n cael gwared ar hynna, ydy, da chi jyst yn reid o ar eich tre, ffoil fel na, ac yna, be fyddwch chi'n neud sy'n mynd i gymryd amser? Dwi jyst yn mynd i wneud un neu ddau. Da chi'n mynd gyda'ch cloves i fewn i bob un yn dydech o'r diamonds bach yma. Ond yn amlwg, chi'n gwybod, hwnna'n rhywbeth dwi'n meddwl sy'n neis i wneud hefyd, ond dwi'n mynd i wneud o rwan. Mae'n edrych mor dda, nwth i ti wedi gwbla'n diwe, ti'n gwybod? A wedyn hwn dros fo. A be fyddai'n neud ydy fel arfer defnyddio brwsh, neu fydwch chi jyst defnyddio'r lwy, gyd dros fo. A fyddai rhaid hwn yn y popdy wedyn, am tua hanner awr, rhywbeth fel yna, dibynnu ar maint yr ham. Ond da chi reid o fewn fel yna. Ti'n mynd yn ei orchuddio fan gwbl? Na, ddim o gwbl. Reit, dwi'n mynd i danos i chi wan. Dwi'n jyst yn mynd i dynnu hwn wan. Ond i ti torri fe'n diwe? Ydy? Dwi'n allu fa mynd ydyn. A dwi just am sleisio fo rwan i ddanos. Lle, dyna ni, yn ham, mae hwn yn barod.
A wedyn, Mae bobl fan bach yn ni fan hyn. Boeth neu no er Na i gyfadda, Elwen, dyna'r saith dyn y gorffennol, beth tebyg hwn dwi wedi gwneud. da iawn. Dio beth yn y cystal. Dwi'n siŵr fydd o, Na, dwi'n dydi o ddim. siŵr. A wedyn, na i just hwnna'n gorffen. hyfryd. Reid yr ham fel hyn. Y broblem ydy, Elwen, os ti'n paratoi ymlaen llaw, fydd pawb wedi bita fe yn y Nadolig. Ia, dyna di'r drwg. Mae'n neis. Ti'n blasu'r oren, dyna sy'n hyfryd, e? Mae'n neis. Mae'n neis yn dydi, da chi yn cael y blas. A falle bod gyda chi chydig o'r suddion ma, da chi'n gwybod, chi jyst dolli drosto fo wedyn hefyd. Ond, Lyfli. syml ofnadwy. Ti'n mynd i ddefnyddio cigidion nes ymlaen? Nes ymlaen, ydw. Dwi'n defnyddio cigeidion a wedyn yr chestnuts ac ati neu rhyw fath o stew i chi. Lyfli. Diolch yn fawr.